Abanyamakuru okuruga omuri Burengyerwa-izooba babugabugaineho omuhabuzi wa Purezidenti, Peace Rugambwa omu maka gye agarikushangwa omu disiturikiti ya Ntungamo ahi bamugambiire ebizibu ebi barikurabamu. Media houses majire eza politicians. Omukukora media houses ezo oshanga ngu okushashwa kwaitu nikukye ninga obumwe nitunyagwa. Nituhimbagira omu by'abandi, kwonka enshonga ezitukwatsireho nitukira kutazifaho munonga. Ku barikugira ngu omunyamahurire ou baakandamize eka bamunyaase. Buri muntu aine okushemererwa n'oburamu bwe ahurira aizire nyowe kandi reeba emyaka ei naahika reeba omara okorya nakurangyenzire atarigira owagira embabazi ati kanagize yagyenda. Aho niho ahabahigiire okushagika Purezidenti Museveni obwo Peace arikubashakira okurabira omu kibiina kye ekya Boona Abagaigahare Nyekundire Group South Western Uganda ahu araabateere miriyoni 200 okubaasa kugira entandikwa omu maka gaabo. Sacco egi ku muragitandike neeza kukoma aho neeza kugira ata? Imwe munkozese. Nabagira ngu obwa presidential advisor nimwe bagizire bata? Kiri aharimwe okunkozesa ninga okureka. Peace Rugambwa, omuhabuzi wa Purezidenti asiimire abanyamakuru abatwire nibamukwasa ehururu y'okubinga obworo omu bantu eki ashabire abandi okumukoresa nk'omugyera okubashakira omu gavumenti. Kwonka nimpamiza abantu ba Western Uganda aha murundi ogu ngu nyowe Peace Rugambwa muhara wa Yesu, muhara wa General Salim Saleh, muhara wa Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni nyizire kubakorera, mweheyo mukozese emikono yanyu mbaheereze ebi barampe mubikozese mubaase kubinga omuzigu waitu obworo. Enyimaho, ekigombe kya Boona Bagaigahare kikaba kyacumbagiramu eki Peace Rugambwa asiimire Purezidenti na General Salim Saleh okubashumbuusha. Museveni muzahura nitukwenda. Omugandi eminyeeto erikuhangarira omu ghetto okukira munonga aba B13 okuruga omuri Rukungiri Municipality omu disiturikiti ya Rukungiri nabo barugireyo bashaba gavumenti okurugayo ekabakwatiraho. Twagira gavumenti, Mister President abaase kugira oku yaatuyamba turuge omu mbeera egi ei turikubeeramu kubanga nikiguma okuturya twena buri omwe aine omurimo ogu arikubaasa kukora. Harimu abaana abarikubaasa kugurayindinga, ba makanika tubinemu omu, ba washing bay tubinemu, ba welders tubine. N'abaana kwonka nitureeba ebizibu bingi mbwenu twaba nitushaba ngu Purezidenti Museveni abaase kugira oku yaatuyambaho naitwe tuze omu rurengo oru abandi barimu. Okubonabona kututeekaho emishango ei tutarikukyenga kwonka twafuna akagisha tukabaasa kugambaho na purezidenti waitu, tushaba nawe abaase kutuyambaho atukyendeerezeho atukwatakwatiremu. Okugamba ebi babaire nibabugabuganaho mobilizer wa NRM omu kyanga kya Kigezi, Sezi Turinawe barikumugambira ebizibu byabo omu kishaayi kya Rukungiri Municipality. Ebyo titiine omuntu omu nsi omwe Ruhanga yakozire ngu we ngu ari aze omu ghetto kwonka nituba nituburamu akantu kakye k'okutukwatiraho oruviiri nk'oku omushaija yagambaho. Aba abaana harimu abaana abato, aba abaana abato abakiine amaani gato g'obutaragazi nituza kubateera oburyo tubateeke omuri Srahabu Kabale baze kushoma eby'emikono. Seeza ayongiire yaahiga eminyeeto okureebeka ngu baakozesa amaani baruge omuri za ghetto kandi bashagikye puroguraamu za gavumenti. Kandi tureke kukoresa orurimi rw'okugira ngu aba youth, youth neekuma emyaka 35 nangwa gavumenti neebara emyaka 32. Mbwenu ku turikuguma nitukoresa emyaka ngu ni youth ni youth kimanyisa ngu n'abashongore abatandikire ghetto twababinga. Kandi titwehire nk'eminyeeto kukora na muzeeyi kubanga nitureba oburungi muzeeyi obu atuteeriireho. Nitureba za parish model niziija, nitureba abantu bariyo nibakurakurana so nitushaba nitwe na gavumenti etuyambe itwe nk'abaana ba ghetto nitwe turebe nk'esente za parish model twatungaho. Ndi Michael Tumwakiire na Dan Basibye ahabwa TV West.